Ntedo anke nga anke nwa wajahalluwa ke, makhajikirar kuti alla ne manga ni kebe wullun danu a gamfin an waɗin danu a. An gyadi ta durunta ranar wurin yin girin su, fo di fa ba ga ɗappebe ke tewu, goke, giri an fonya duda ta yakin ta hari harin wurin amma wari ikunjo gono koto gancinda nunga ido se ngolnya ngol nyanga non taxa anna nyakoy karunga ka mei ameda anna kitibate tanjikei dan kare nyi badu dambele golunga kirin keke golli tiati gusirago katanji kee nene ilenkire mulla kenga tiati lembura golli khore mino no jakkiti wo xooxonu do kisimanuwa yifurundi ŋelin ton birandi fabanbana logomanbalo xoren ŋa wo kunte ín ɲonke tu xorona bereke muru sa xankara do fabankara jagundi fofe xobe fofe xa ka kita ndanon do kaa nankaxu maxaa muru tiyaxenŋa wori fofe xa kite fon ɲani í be fo lanpuntei <muchan> Ke go. Ke go. So anke ya fallo nke harabada. Harammu kundi di wandi, ranmen ya ligan jara, yin ya kunnu su gu. Ya kamara kwarin di jatikin nkufu, ranmen lifata, yin ya kunnu sonin gu. Soninka un dagan muntar dina yage, ibe nda faraku wandi dambe, ankina ya kunnu su gu. Taga kannin nitonun yayi, durakuti ya kama. onan gangu ci khonno sugu khonno sugu akrosi lo nyigen nyi ni khol yena kharanta lugu mangutu khol na koni wuru duto inden na jope wayni mu wayntanu ona riso ya ngaka mbe kan taraqinga dimman iben da harfi mbi ken na tiri waradiya ko gallani dahaba na